أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi, ad neḥmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ s zzux d yiseɣ d ameqqran, yerza-d fell-aɣ ccix-nneɣ, Ccix Saɛid Buyezri, وهو غني عن التعريف, yettwassen di tmurt n Lezzayer, di tmura nniḍen, d argaz aɛerḍi, ad t-iḥfeḍ Ṛebbi ɛezza wa jalla, seg imusnawen-nneɣ, yerza-d ar ɣur-neɣ dagi, ɣer lǧameɛ n Paris, ar dagi ɣer Fransa. Ad t-iḥfeḍ Ṛebbi, ad t-iǧazi Ṛebbi ɛezza wa jalla s lxir. Ccix-nneɣ, ad k-nini aslama-inek, mreḥba yes-k. Merḥba s lxir. Atmaten-nneɣ fkan-aɣ-d ṛṛay igerrzen iwenɛen d akken ad tili tseqqamut i d ccix-nneɣ, Ccix Saɛid Buyezri, akken ad nesqerdec yid-s, xas ulamma s lɛejlan, kra n temsal akka yeɛnan tawacult. U ccix-nneɣ nessen-it belli من أرباب الإصلاح di tmurt n Lezzayer wala di tmura nniḍen, d argaz n tcerɛit, d argaz n lqanun, ad t-yeḥfeḍ Ṛebbi ɛezza wa jalla. Nekni, tiɣimit-agi-nneɣ n wass-agi, ay atmaten d tiyessetmatin, tesɛa azal-is, in ca Allahu taɛala, axaṭer ameslay ɣef twacult. Nsemma-yas i tseqqamut-agi نحو أسرة متماسكة. Ɣer twacult imyuṭṭafen, imcudden s timmad-ines neɣ s imawlan-is. Ccix-nneɣ, ur nettɛeṭṭil ara deg wawal amezwaru, nebɣa ad k-d-nger akka asteqsi, nettmeslay ɣef twacult, ɣef tmetti, الأسرة والمجتمع. Nekni, a ccix-nneɣ, asteqsi amezwaru, ma nefk lwelha ɣer tama-k, ad k-iḥfeḍ Ṛebbi sebḥanu. D acu i d azal n twacult-agi di tmetti? Ad k-iḥfeḍ Ṛebbi ɛezza wa jalla, ccix-nneɣ. بارك الله فيك. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Sslam Ṛebbi fell-awen, i tazwara ad ken-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ken-ibarek Ṛebbi ɣef uneɛruḍ-agi i d-tɛerḍem ɣer lǧameɛ n Paris, lǧameɛ n Paris. S lferḥ d ameqqran, qqaren di teqbaylit anda yezwar wul yettabaɛ-it uḍar. Kunwi tessawlem-d, nniɣ-d anɛam, xaṭer anda yezwar wul yetbeɛ-it uḍar. Mebla ccek, asentel-agi i tebɣam ad t-nesqerdec s wazal-is d ameqqran. Tawacult tesɛa azal d ameqqran, ama di tcerɛit, ama di tɛerfit, ama di lqanun. Tawacult ma teǧhed, ad naf lǧehd-nni di tmetti. Ma yella tawacult teḍɛef, tuḍen, tehlek, ad naf lehlak, ad naf aṭṭan di tmetti d ameqqran. Ma d tawacult icudden, ula di tmetti kamel, ad naf talwit, ad naf tagmat, ad naf tadukli, ad naf lxir, ad naf ttrebga, axaṭer tawacult d nettat i d lsas n tmetti. D ayen imi Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم, d ayen iḥṣan akk medden, asmi d-inzel fell-as lweḥy, imi d-yuɣal s axxam-is, ar twacult-is, mi d-nezlent layat timezwura di Leqran, yewweḍ-d, yenna-yas, ugadeɣ. Yugad, زملوني زملوني لقد خشيت على نفسي. Terkeb-it tawla, yeɛni, nebɣa ad d-nini yugad, netta yenna-yas ugadeɣ. Tawacult-is, tameṭṭut-is Xadiǧa, ad irḍu Ṛebbi fell-as, tenna-yas ur ttaggad, ur k-ittaǧǧa Ṛebbi gar iberdan. كلا والله لا يخزيك الله أبدا. Mbeɛd tebder-d kra lxeṣlat-ines, إنك لتصل الرحم, وصلة الرحم d ayen d-ittaken afud i twacult, وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتعين على نوائب الدهر أو نوائب الحق. Tawacult d tin yesɛan azal d ameqqran, ama di tcerɛit, ama di tmetti-nneɣ, ama di lqanun. Ad naf di qanun n هيئة, di lmithaq neɣ الإعلان العالمي لحقوق الإنسان, i d-iffɣen si هيئة الأمم المتحدة, l'ONU, di 1948, di lmadda tis 16, tehder-d f azal n twacult. Ama di leqwanen wiyaḍ merra, tawacult tesɛa azal d ameqqran. Ad k-ibarek Rebbi a ccix-nneɣ, yella yiwen usteqsi yesɛa azal-is, d acu ara iǧeɛlen tawacult teddukel, tawacult tgerrez, wakken ad texdem ayen akken i ilaqen, wakken tametti ad tgerrez, wakken imdanen ad gerrzen, ncallah. Tawacult ilaq ad tebnu ɣef lsas. Ma tebna ɣef lsas iǧehden, ɣef lsas iṣeḥḥan, ad tezmer i yiman-is, tcudd iman-is, ulamma ddunit tesɛa tilufa, llan deg-s wurfan, iɣeblan, ahat nezmer ad d-nini s wawal nniḍen, tawacult tezmer ad tt-id-taweḍ zznezla, yeɛni tilufa n ddunit, walakin ad tili lebda tbedd, teǧhed. Am waḍu, xi qqaren i teqbaylit, ulac taciṭa ur ihuzz waḍu. Walakin ɣas ihuzz-itt waḍu, ur itt-iqelleɛ ara, xaṭer tesɛa iẓuran. Lsas amezwaru d ccṛeɛ. Ṛebbi di Leqran yenna-d di surat Nnisa, laya 21, yenna-d: "وأخذنا منكم ميثاقا غليظا". Awal-agi n lmithaq, ibder-it-id Ṛebbi di sin imukan. Deg amkan amezwaru, f nnubuwa, mi d-ihder f nnubuwat, ihder-d f lmithaq, ameslay-agi lmithaq. Mi d-ihder f zzwaǧ, ihder-d f lmithaq. Mačči d leɛqed kan icuban leɛqud wiyaḍ, xaṭi. Yesɛa azal d ameqqran. Bac ad nefhem belli ccṛeɛ-nneɣ yefka-yas azal d ameqqran i twacult, yefka-yas azal ameqqran i leɛqed n zzwaǧ, seg-s ad d-tennulfu twacult. Lsas acerɛi, tacerɛit ma tella, tawacult ad teǧhed. Rnu-yas ayen nniḍen, taɛerfit. Taɛerfit, xaṭer les traditions neɣ taɛerfit, leɛwayed, sɛant azal d ameqqran. Mi ara d-nini teqbaylit, argaz d targa, tameṭṭut d tamda. Ad nefhem belli gar urgaz d tmeṭṭut yella lemɛawna, afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus, ad mɛawanen. Xaṭer tamsalt-agi tella di tcerɛit, tella di tɛerfit. Hata, ad nuɣal lsas wayeḍ, ma fkan-as azal i yizerfan i ten-icerken. Xaṭer tameṭṭut tesɛa izerfan, lḥuquq-ines, daɣ tesɛa lwajibat-ines, ad terfed axxam, tesɛa ayen i s-ittkellef ccṛeɛ, daɣ ula d argaz yesɛa izerfan, yesɛa lḥuquq, les droits, yesɛa daɣ lwajibat, les devoirs. Ma yella kul yiwen ixdem ccɣel-is di lehna, ad ilin, tawacult-agi ad tili teǧhed, ad tgerrez, tebna ɣef lsas iṣeḥḥan. Semḥ kan a ccix, yiwen usteqsi i d-yettwaqqnen ar wanect-agi. Tenniḍ argaz d targa, tameṭṭut d tamda. Tamda. Amek bnadem imi ad iruḥ, ad qerben inexḍaben, innesba? Ma hi lmaɛayir ara ifra yerkez wemdan wakken ad yeqbel argaz, wa kadalika tameṭṭut ad teqbel tameṭṭut, wa xaṣatan dagini i lɣerb, axaṭer dagini yella zzwaǧ gar aṭas les nationalités, aṭas tmura, d acu ara ɣ-id-tbeggneḍ deg wanect-agi a ccix? Ad nuɣal kan alamma d tacerɛit, ad nuɣal alamma d taɛerfit, ad nuɣal, xaṭer Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam yefka-yaɣ-d yiwen uɣerbal, yefka-yaɣ-d iɣerbalen, mačči kan yiwen uɣerbal, yefka-yaɣ-d lmizan, lextyar. Mi d-yehder f urgaz ma yextir tameṭṭut, yenna-d s wacu ad tettwaxtir tmeṭṭut, f rebɛa temsal, ya ima f ddin-is, ya ima f lḥasab-ines, f nnasab-ines, yeɛni di tmetti, di twacult, deg udrum, di lmujtamaɛ, ya ima f lǧamal-ines, ya ima f rrezq-is, neɣ f tedrimt-is, neɣ f cci-is. Tigad-agi d lmaɛayir. Ma dduklent-d akken i xir. Ma ulac, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, taggara acu ɣ-d-yenna? Iwelleh irgazen ar ddin. Xaṭer Ccix Muḥend Ulḥusin akken iqqar deg wawal-is, ddin, kulci atan din. Yenna-d: "فاظفر بذات الدين تربت يداك". Xaṭer tameṭṭut yesɛan ddin deg wul-is, tessen Ṛebbi, ad texdem lwajeb-is, u ad teḥrez axxam-is, ad teḥrez argaz-is, ad tḍuɛ argaz-is, ad tedbeɛ abrid i s-d-inǧer Ṛebbi subḥanu, d abrid n sslama ur tekki ndama. Daɣ, mi ara d-asen yirgazen ad xeḍben, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iwelleh ama tilawin ama d imawlan-nsent. Yeɛni الأولياء، إذا أتاكم، جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض، وفي رواية وفساد كبير. Imi ɣ-d-yenna ɣef ddin, ibder-it-id. D ddin atan kulci atan din, yerna-d lxuluq. Lxuluq-agi d ttrebga, lxuluq-agi d leḥdaqa, lxuluq-agi amek ad cehden fell-as medden di ssira-ines, ma d lɛebd yettqadaren, d lɛebd ad d-yefken l'assurance, ad d-yefken tta'min i tmeṭṭut-nni, d lɛebd ay iḥerzen lamana. Yakk lawliya, am akken teḥṣam ay atmaten, a tiyessetmatin merra, ara qqimen di leɛqed n zzwaǧ, ad tafeḍ imawlan ssuturen talwit, ssuturen lehna, a s-yini ad k-nefk yelli-tneɣ neɣ weltma-tneɣ, ḥrez lamana. D ayen imi Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam yebɣa talwit i twacult, iwelleh ama d irgazen, ama d tulawin, bac ad xtiren lextyar igerrzen, Ayen ibnan f ṣṣeḥ, ad d-yefk siwa ṣṣeḥ. Ad nkemmel kan deg wawal-agi, ccix-nneɣ, akken ad tgerrez, ad tili lbaraka gar urgaz d tmeṭṭut. Tura argaz atan yufa-d tameṭṭut, tameṭṭut teqbel argaz, walḥemdulillah Rebbi lɛalamin. Tura amek ara ruḥen ad mzawaǧen s lxir d lehna s tcerɛit? Nekni di taggara-agi, abada iseggasen-agi ineggura, rnan-aɣ-d imusnawen n tcerɛit, imusnawen n lqanun, d akken ad yili lɛeqd lmadani uqbel lɛeqd ccerɛi. Wa lɛeqd lmadani, ad ten-id-nini akken ad yili utaftar n twacult, livret de famille, ddaftar lɛaili, akken ad yili. Tura, atmaten-nneɣ ttasen-aɣ-d ar dagi, lǧamaɛ n Paris. Ur xdimen ara lɛuqud lmadaniya, nekni yella lqanun-agi, yettwaṭṭef dagi, bedden-as lmendad mliḥ mliḥ i wayagi, ad d-nini abada dagi, di tmurt n Fransa. Tura, aṭas n watmaten-nneɣ d tyessetmatin-nneɣ, wid meqqren, wid meẓẓiyen, ur fhimen ara mliḥ d acu d lmeɛna-s. Ayɣer umi yella? Yaxi lmuhim ixdem lfatiḥa, llant larkan, llan akk tigejdiwin, llant lḥemdulillah, d leḥlal ad yerfed tameṭṭut ad iruḥ. Ayɣer ad neǧǧ livret de famille ɣer taggara? Ad neǧǧ lɛeqd lmadani ɣer taggara? Ayɣer ad nezwar? Wa ccix-nneɣ, ad k-iḥfeḍ Rebbi ɛezza wa jalla, ẓriɣ belli telliḍ gar yergazen ibedden lmendad i wayagi di tmurt n Lezzayer wala anda nniḍen. Atan wala ɣur-k a ccix-nneɣ ad tessefhmeḍ i watmaten-nneɣ iwumi, d acu d lmeqsad-ines, ayɣer yella lɛeqd lmadani. Barakallahu fik. Ccṛeɛ-nneɣ yebɣa ad ixdem zzerb i twacult, imi ɣ-d-ibeggen lsas-is iǧehden, iṣeḥḥan, mbeɛd ixdem-as zzerb. Ayen akk ara d-yawin ayen yelhan i twacult, ccṛeɛ iqbel-it. Mebla ccek, rrḍa ilaq ad yili urgaz d tmeṭṭut, rriḍa lmuɛtaber, ilaq ad yili lwali, le tuteur. لا نكاح لا زواج إلا بولي وشاهدي عدل. Ad ilin ccuhud, inagan, yakk, ma d taɛmamt, وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Yeɛni, ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi, ulac tamsalt i yeǧǧa akk ayen ay inefɛen tawacult, ayen ad d-yefken afud, ama i twacult, ama i wedrum, ama i tmetti, iwekked-d fell-as, iweṣṣa-d fell-as, iwelleh ar ɣur-s. Yeggra-d illa wayen yeɛnan akka d-tenniḍ, a ccix, tamsalt yeɛni n lkaɣeḍ-agi ixeddmen lɛeqd n zzwaǧ, lɛeqd lmadani, ad izwir lɛeqd n ccṛeɛ ɛla jal lfayda n twacult, xaṭer almi yeḍra uxeṣṣar, aṭas i izerfan i iruḥen, aṭas n tlawin i iḍaɛen, aṭas i yurdan umi ruḥen izerfan-nsen, ama d lḥeqq fi nnasab, la filiation, ḥeqq nnasab, ama d lḥeqq di lmirat, ama aṭas n leḥquq i sen-iruḥen, d ayen imi di lmeṣlaḥa lmursala, nekni di tcerɛit, nesɛa aṭas, yeɛni, n tregwa n lxir ara ɣ-issiwḍen bac ad d-nini, neɣ ad d-nesnulfu, neɣ ad d-nexdem ayen ara iḥerzen tawacult, umi qqaren lmeṣlaḥa lmursala, neɣ listiḥsan, neɣ sedd ddara'iɛ. D lmeṣlaḥa, tiga akk tiregwa-agi d-nniɣ, ttwellihent akk ɣer cci-agi, ad d-qqarent bac ur yettili ara uxeṣṣar akka ɣer zdat, bac ad tettwaḥrez twacult, ad ttwaḥerzen izerfan n twacult akken ma llan, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama d dderya ara d-yasen si zzwaǧ-nsen. D ayen imi tamsalt-agi d ayen yellan d ccṛeɛ, u daɣ qqaren-ak tawwurt ara d-yawi, ansa d-yekk waḍu, ɣas ɣleq-itt. الباب اللي يجيك منه الريح سده واستريح. Wigi qqaren sedd ddara'iɛ di tcerɛit, lqanun-agi yesɛa azal-is d ameqqran. Nekni ay atmaten tiyessetmatin, yelha ad d-nini anɛam i wayen i d-qqaren, ama d lecyax-nneɣ, ama d imḍebbren merra, fi lmarakez lislamiya, fi leǧwameɛ, ama dagi di Fransa, ama di tmura nniḍen, ayɣer? Bac ad tettwaḥrez twacult-nneɣ. ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. النظر في المآلات. Tigi dagi tella, النظر في المآلات معتبر ومقصود شرعا. Akken d-yenna umusnaw ameqqran, Abu Isḥaq Ccaṭibi في كتاب الموافقات: والنظر في مآلات الأفعال معتبر ومقصود شرعا. Yelha uḥezzeb. D aḥezzeb-agi i d-yiwin lqanun-agi yesɛan azal d ameqqran. Ccix-nneɣ, ad nkemmel kan ɣef wawal-ik, ad k-iḥfeḍ Rebbi sebḥanu. Madam nehḍer-d ɣef lɛaqd lmadani, tejbdeḍ-aɣ-d awal yesɛa azal-is mliḥ mliḥ, d ayen yeɛnan lwali, le tuteur. Wagi d argaz, mačči d argaz i d-iẓerrben lḥerma i tmeṭṭut. I s-neqqar akka s teqbaylit, neɣ lwali n tmeṭṭut, mi yefka-tt wa i wayeḍ. Tura, kra n watmaten-nneɣ steɛjilen, kra n tyessetmatin-nneɣ steɛjilent, ma yella ciṭ n wugur kan akka ar ubabat, ahat ur yeqbil ara, ahat ur d-yefki ara udem, ttazzalen ad k-inin ad neɛqed bla lwali, ur yettili ara ubabat, neɣ ad t-nerr d rrif, neɣ ur s-ttaken ara azal mliḥ mliḥ i temsalt-agi, u sellen imeslayen nniḍen, ahat d lfetwat ansa nniḍen, ahat ur d-yiwi ara ad yili lwali. Acu n nnaṣiḥa ad tefkeḍ a ccix-nneɣ abeɛda i yilemẓiyen i d-ikkren kan, ur ẓran ara d acu i d ddunit, neɣ anwa teddunt temsal? بارك الله فيك. Tiyessetmatin, zzerb i uḥdiq. Asteqsi-agi d-tefkiḍ a Ccix Yunes, aɛṭik ṣṣaḥa. Daɣ gma-tneɣ Ccix Ɛebdennur, isteqsiyen i d-yefka daɣ, aɛṭik ṣṣaḥa. Kunwi aql-iken da tettɛicim dagi di tmurt n Fransa, dagi di lǧameɛ n Paris. Teẓram akk ayen d-yettasen ar ɣur-wen, ɣer lecyax daɣ wiyaḍ, d iɣeblan d imeqqranen. Yelha zzerb. Qqaren imezwura, zzerb i uḥdiq. Zzerb i uḥdiq. Lmeɛna n wawal, ma yella win iferrṭen di lwali. Lwali-agi d ccṛeɛ. Tura i nesla i lḥadit, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ihḍer-d f lwali, le tuteur, lwali ḍaruri, d lḥurma i tmeṭṭut, d lqima i tmeṭṭut. Ad irḥem Ṛebbi imɣaren zik i qqaren, yiwet n tiṭ ad taggad, yiwet ad tsetḥi. Walakin tameṭṭut-nni iɛefsen lwali-ines, baba-s neɣ jeddi-s neɣ ɛemmi-s neɣ gma-s, neɣ tejwej kan s ṛṛay-is weḥd-s, azekka ama acu s-yeḍran, atan lhiba-nni i ilaq ad tt-tesɛu truḥ-as, lḥurma-nni i ilaq ad tt-tesɛu truḥ-as, zzerb-nni as-d-yefken lḥurma, as-yefken azal, terẓa-t, ur s-tefki ara azal. Ur ilaq ara ay ilmeẓyen-nneɣ neɣ a tilmeẓyin-nneɣ ad tettḥarem, ad thuddem tacerɛit neɣ ad thuddem tajaddit, mbeɛd ad d-tegrim di ndama, ncallah, a ur d-tegrim di ndama. Lwali s lqedr-is, s wazal-is. Di lḥalat listitnaiya, ɛeḍl lwali, llant temsal i fi d-yehḍer ccṛeɛ, tigad-agi timsal, yeɛni, ɛemqen mliḥ mliḥ, qlil bac ad d-ḍrunt. Ur ilaq ara ad tettḥarem kan, ad twalim sshala, abrid kan isehlen, mbeɛd azekka ad d-teggri d ndama. Telha, yelha win ittḥezziben i tmeddit, ncallah tameddit-nwen d tin issefraḥen, fket-as azal i lwali, fket-as lqima i tcerɛit, ad tɛicem di talwit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix-nneɣ. Gar sin wacciwen kan, ɣef azal n tmeṭṭut s imawlan, s imawlan-is. Azal n tmeṭṭut s imawlan-is, qqaren-aɣ-d imeqqranen-nneɣ ayɣer zik imɣaren, ma ruḥen ɣer twellit di lɛid ad ɣafren, ttawin taɣruṭ, ur ttawin ara tamessaṭ, ttawin taɣruṭ. Xas d tamessaṭ i yesɛan, tamessaṭ ikerri, i yesɛan aṭas uksum, ttawin taɣruṭ. Imeqqranen-nneɣ ttmeslayen-aɣ-d, qqaren-d lmeɛna amezwaru n Nnbi Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, d annect-nni i iḥemmel. Win tḥemmleḍ, awi-as ayen iḥemmel Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Qqaren tis snat, amdan mi ara yettekki, ad yettekki ɣef teɣruṭ-ines. Belli taqcict-agi tesɛa imawlan, aql-aɣ dagi, yella kra yellan aql-aɣ da. Taqcict-agi, newwi-d tt-refden deffir, yesɛa lɛezza d lḥerma d yiseɣ. بارك الله فيك ccix-nneɣ. Allah yesselmek, d tidet, ad tsenned, ad tsenned, ncallah, ad ten-ihenni Rebbi akk, ad tent-ihenni Rebbi akk. Ad wen-ibarek Rebbi a lmacayix-nneɣ, ad k-ibarek Rebbi a Ccix Saɛid. Allah yesselmek. Yernu Rebbi lqedr, u Ccix Yunes, yernu Rebbi lqedr kadalik akked tmusni. Allah yesselmek. Llant kan kra n temsal, llant kra n temsal i d-iketren fell-aneɣ, ketrent-d fell-aneɣ, wa des fois ttṣɛabent fell-aneɣ, wakken ad d-naf lḥulul, tellement ḍerrunt-d aṭas, wa aṭas iseqsiyen fell-asent. Tamsalt tamezwarut, imi d-tudrem ɣef lɛeqd ccerɛi, u d win i iḥufḍen ɣef izerfan, ama n wergaz, ama n tmeṭṭut, ma fi ḥalat ma yella ciqaq gar-asen. Seqsayen-aɣ-id imdanen, qqaren-ak dagini, par exemple, est-ce que lɛeqd lmadani yezmer ad yeṭṭef amkan n lɛeqd ccerɛi, ida stawfa ccuruṭ neɣ xaṭi? Est-ce que yesɛa ccuruṭ-ines neɣ ur yesɛi ara? Lǧawab ar ɣur-k a ccix. Naɛam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebdennur, بارك الله فيك. Lḥaqiqa, ccṛeɛ-nneɣ yewseɛ. Lɛeqd n zzwaǧ bac ad yili yesɛa ccuruṭ-ines, yesɛa larkan-is d imezwura, yesɛa ccuruṭ n nnafad, ccuruṭ n ṣṣiḥḥa, ccuruṭ n lluzum, mebla ma nekcem akk di ttfaṣil, ad d-nini ad yili rriḍa. Mi ara yili rriḍa i urgaz d tmeṭṭut, rriḍa lmuɛtabar, mi ara yili lwali, le tuteur i fi d-nemmeslay, wa ad ilin inagan, ccuhud, xaṭer ula ma yella di zik, yella wanda xeddmen zzwaǧ mebla lkaɣeḍ, ma yella teḍyeq fell-asen, walakin madam llan inagan, azekka mi yuɣalen, ad xedmen leɛqed-nni par voie de justice. Wagi umi qqaren ɛaqd zawaǧ muɣfal, yeɛni yettwaseǧǧel, leqwanen akk n ddunit hedren f lecɣal-agi, yeɛni aṭas i yellan. Tura, mi d-nuɣal f temsalt-agi i d-tenniḍ, Ccix Ɛebdennur, ilaq ad as-nefk azal d ameqqran. Lmeɛna n wawal, leɛqed-agi lmadani, ma yella llan akk ccuruṭ-agi ccerɛiyya, llant di majlis lɛeqd. Illa rriḍa, yeɛni lijab u lqabul, taɛmamt, yeɛni inagan, le tuteur, lwali, llan akk ccuruṭ-agi ɛadi, yeɛni yumken, yeɛni wagi huwa cerɛi. Walakin lafḍel, lakmel, lawfa, ad yili leɛqed-agi lmadani, وهو ملزم، خاطر قانون. Mulzim, qanun, yeɛni dagi tekcem di lmeṣlaḥa lmursala. واحترام القانون واجب. Weḥtiram lqanun d lwajeb, u daɣ bac ad ibeggen iman-is bnadem belli d amwaṭen, belli lwaṭan neɣ tamurt anda yettidir, iquder leqwanen-nsen, iquder tilisa-nsen, iquder ẓẓrubat i d-xedmen bac ad ibeggen lqedr-nsen, le civisme, yeɛni lwejh lḥaḍari-ines. Walakin mi yexdem leɛqed-agi, ad iruḥ ad yexdem lfatiḥa akked ccix, ad ilin cchud, ad ilin inagan, ad ferḥen yakk, Allah ibarek, wa ad tili lbaraka, u ncallah ad ten-ihenni Rebbi, ad ijɛel Rebbi tawacult-nsen d tawacult anda tettidir lehna akked talwit akked lxir. Yella yiwen useqsi nniḍen a ccix, juste min bab nnaṣiḥa. Ur nebɣi ad d-nsaki lɣeflan kra n yimdanen. Yettili ciṭuḥ ttaḥayul, axaṭer lɣaci dagini akken neẓra aql-aɣ i Fransa nettɛici, llan wi ttɛicin i l'Europe. Yezmer yiwen, d timeslemt, ad tt-id-yexḍeb, i nnesba, ad iqerreb ar ɣur-s yiwen, imawlan-is akken ha-t-an yeslem, yekcem-d, yesteslem, yekcem-d lislam, yeɛtaneq lislam. Après ad ruḥen ar deg lǧameɛ Lpari neɣ leǧwameɛ nniḍen, wakken ad d-awin cahadat i'tinaq lislam. Imawlan des fois yatasahalun. Nnaṣiḥa faqat a ccix. Nnaṣiḥa, ad d-nini ama i imawlan, ama i warraw-nneɣ, i yessi-tneɣ, ur ilaq ara ad tsehlem di lecɣal-agi. Lecɣal-agi ur ilaq ara deg-sen, yeɛni, ttasahul, axaṭer ad d-teggri tmeddit ur nessefraḥ ara, tameddit qessiḥen, tameddit qerriḥen. Ur ilaq ara lɛabat neɣ llaɛib biddin. Mačči ad d-yas yiwen yetḥayel, ad d-yefk cchada belli atan yuɣal d ineslem, kan akka bac kan ad yawi lkaɣeḍ-nni, ad yawi kan lkaɣeḍ-nni ad s-isemḥen bac ad ijuj akked tneslemt. Xaṭi, awah Rebbi ay imawlan, ilaq ad tbeddem, ilaq ad teẓrem, ilaq ad tbeḥtem, ilaq ad yili ɣef tidet. Axxam ma yebda ɣef ṣṣeḥ, yebna ɣef ṣṣeḥ, ɣef tidet, d axxam ara idumen, walakin ma yebna ɣef lḥila, ad s-d-teggri nndama. Yeɛfu Rebbi, a ccix-nneɣ. Ad neqqim kan deg iwellihen a ccix-nneɣ ɣef nnaṣa'iḥ. Tagi d ddunit. Amdan ad ittali, ad ittṣubbu. Yiwwas yefṛeḥ, yiwwas yezɛef, yiwwas yerfa, yiwwas yeḥzen. Abeɛda ay yellan gar wergaz d tmeṭṭut, cciṭan d annect-agi i yettɛassa, ayen gar wergaz d tmeṭṭut, ma yessemfaraq gar-asen, yessiweḍ-iten ɣer wuguren imeqqranen, yexdem lḥaǧa meqqren, ar yiman-is neɣ ar ssid-is. Ttilin wuguren gar wergaz d tmeṭṭut. Ad izɛef wergaz, ad tezɛef tmeṭṭut, ad mezgaden awal, ad mcennafen bugar-asen, ayen umi nsemma nnucuz. Ileḥḥu, yettaweḍ a ccix-nneɣ ɣer wayen ur yessefraḥen ara, yettaweḍ ɣer berru. Argaz mi yezɛef ad ibru, tlata tikkal ɣef tikkelt, neɣ ad s-ibru tmeṭṭut kra n 10 tikkal. Ad qqimen deg wuguren-agi. Nnaṣiḥa ad tefkeḍ kan i wergaz a ccix-nneɣ, mi ara yezɛef, mi ara yerfu, neɣ ahat ibla-t Rebbi s tissit, ad ɣ-d-yehdu Rebbi, ncallah. Ahat ibla-t Rebbi s tissit, ad iberru. Tameṭṭut ad teqqar i wergaz bru-yi. Acu ad tiniḍ a ccix-nneɣ i wergaz, i tmeṭṭut, deg wayen yeɛnan berru-agi? Nnaṣiḥa-ik, Allah yejzik belxir. Allah yeḥfeḍ. Allah yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Berru d ayen qerriḥen. Ma nehder-d f zzwaǧ, d ayen yessefraḥen. Walakin ma yella, ma d-nehder f berru, d ayen qessiḥen, d ayen qerriḥen. Awah a Rebbi, nṣiḥa yakk i yergazen, ur ttḥaret ara ɣer berru. Ccṛeɛ yefka-yaɣ-d ddwawi, yefka-yaɣ-d abrid n sslama, ur tekki nndama. Tella lmewɛiḍa, ad tt-iwɛeḍ, ma d nettat i d nnaciz i yeɛṣan, ur nṭebbeq ara ayen d-yenna Rebbi d nnbi, ur s-tuɣ ara awal i urgaz-is di lmeɛruf, deg wayen yellan di ccṛeɛ. D ayen ilaq ad tt-iwɛeḍ, ad s-yefk lmewɛiḍa, ma yella netta ur yezmir ara, ahat ad d-iwali imawlan-is, ad d-iwali lecyax ara tt-ineṣḥen. Ayɣer d-yenna Rebbi subḥanu di surat Nnisa, laya 35, yenna-d: "فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما." Bɣan leṣlaḥ, sɛan nniya, Rebbi ad iẓḍ lxir gar-asen, leḥmala gar-asen. Sidi Rebbi daɣ di surat Nnisa, laya tis 65, yenna-d: "فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما." U Rebbi daɣ iwelleh ama d argaz ama d tameṭṭut ama d imdanen merra. Di laya 237 di surat Lbaqara, yenna-d: "ولا تنسوا الفضل بينكم." Argaz ur itettu lfeḍl n tmeṭṭut-is, tameṭṭut ur tettu lfeḍl n wergaz-is. Mi d-iɣli wugur gar-asen, mačči netta ad iḥir, yettḥar ɣer berru, neɣ nettat ad teḥreṣ bac ad s-tini: "Bru-yi, bru-yi." Ilaq ad xedmen lḥiwar gar-asen, ad sqerdcen timsal, tigad fran, fran, tigad umi zmiren ad ciwren wiyaḍ, "وأمرهم شورى بينهم." Uslad n Ṛebbi subḥanu, Ṛebbi ad ten-iɛiwen. Ma xedmen tazmert-nsen, Ṛebbi ad ten-issiweḍ s ayen ur zmiren ara, u ad yeḥrez tawacult-nsen, u ad ɛicen ḥayat mustaqirra amina. بارك الله فيك. Ccix-nneɣ, Allah yejzik belxir, dagi tikwal ttasen-d ɣur-neɣ dagi, ttazzalen, ssizzilent ɣer lǧameɛ n Paris, neɣ lmasajid, neɣ la'imma nniḍen, ama ssiwḍent ar tlata, rebɛa n berru. Ufan bran berru amezwaru ad azzlen ar ccix, ad azzlen ɣer iɛerḍiyen, akken ad fehmen d acu-t berru-agi, aṭas n watmaten-nneɣ ur ẓran d acu-t berru-agi, ẓran acu d yiwen, acu d wis sin, acu d wis tlata. Ad aɣ-yesser Ṛebbi, ccix-nneɣ, u ad d-ifk Ṛebbi lehna. Nnaṣiḥa kan i wigad-agi, ccix-nneɣ, i tneqqiṭ-agi. Ḥaret ara ay atmaten. Ṛebbi yenna-d: "الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان." Ma yella tettwaḥettmeḍ, iffeɣ-d seg yimi-k berru, din i ilaq ad truḥeḍ ad d-tawiḍ lfetwa, ad truḥeḍ ad d-testeqsiḍ ccix, ara k-iwellhen, ad ak-d-issefhem d acu i k-ittrajun. Xaṭer tameṭṭut lweqt tesɛa lḥuquq, tesɛa kulci, ama d netta ama d nettat. Ma yella mačči alamma qqaren-ak icerrig iɣleb tafawet, alamma s-yebra tlata, rebɛa, 10, mbeɛd ad iruḥ ar ccix, ad ittnadi bac ad s-d-yaf tawwurt. Tagi d nnṣiḥa ara d-nini, ncallah ur tettawḍem ara ɣer ddaraǧa-agi, walakin ma yella yiwen yewweḍ, dinna kan i ilaq ad iruḥ ad d-yawi lfetwa u ad d-isteqsi. Ad k-ibarek Rebbi a ccix-nneɣ, ad k-ibarek Rebbi a ccix Yunes. Yiwen kan useqsi d aneggaru. Bnadem i yettɛicin dagi lɣerba. Tura tuɣal nezmer ur s-nsemmi ara lɣerba. Baɛḍ lfuqaha semman-as fiqh al-aqalliyat. Aṭas n yimselmen i yellan, llan leǧwameɛ, tuqam ṣṣalawat, ila ɣayrih. Amek ara iweffeq wemdan gar ad iṭṭef i ddin-ines, u ad iḥtarem lqawanin i yellan dagi? Xaṭer tamurt-agi sɛan lqawanin, wa la devise-nsen tusma ilaq ad teḥtarmeḍ lqawanin biḥadafiriha. U amek ara iweffeq wemdan, xaṣatan fi maǧal l'usra, fi maǧal akk, k-ibarek Rebbi a ccix-nneɣ. Ɣef usteqsi-agi-inek s wazal-is, ilaq ad nẓer ay atmaten, Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: "اتق الله حيثما كنت." Tella tcerɛit d-ineǧren abrid n tudert. Lɛebd ad yaggad Rebbi anda yella, حيثما, yeɛni di mkul zzman, di mkul lemkan. Tacerɛit ad tili lebda yid-s. Daɣ, ilaq ad yefk azal i leqwanen n tmurt anda yettidir, bac ad d-iban d amuwaṭen, yeɛni yesɛan le civisme, yettqadaren, yettwaqader, u ilaq ad yeɛfes lqanun, axaṭer tamurt ilaq mi txedem d leqwanen di lfayda n lɛamma. Yakk leqwanen, mi ara d-ffɣen di lfayda n lɛamma, bnadem yezmer ad iweffeq gar-asen d ayen isehlen, mačči d ayen iweɛren. Tacerɛit s wazal-is, s lqima-s, leqwanen s wazal-nsen, s lqima-nsen, akka ara yidir bnadem di lehna, di talwit, لا يصطدم, ur ittɛeddi la ɣef tcerɛit wala ɣef lqanun, ad iɛic kan deg ubrid n sslama, ur tekki ndama. Ccix-nneɣ, ad k-neckeṛ mliḥ mliḥ, ad k-ibarek Ṛebbi, ad k-inwer Ṛebbi ɣef imeslayen i ɣ-d-tefkiḍ, ɣef tewǧihat i ɣ-d-tefkiḍ, ad k-iḥfeḍ Ṛebbi. Neẓra kan tesɛiḍ lweqt ad tessewsɛeḍ mliḥ mliḥ deg wayen i ɣ-d-tewwiḍ, ma ayen i ɣ-d-tewwiḍ akka ad ibarek Ṛebbi, d lxir, d lehna. Nekni, di tazwara, akken qqaren Nnbi صلى الله عليه وسلم: "من لا يشكر الناس لا يشكر الله." Nekni ad neckeṛ imḍebbren n lǧameɛ-agi n Paris, s le recteur, d le directeur général, d wid ibedden yid-sen lmendad s lqerban neɣ s lbeɛdan ɣef ddin-nneɣ. Daɣen imi ɣ-semḥen akken ad neqqim di tɣimit-agi akked ccix-nneɣ, Ccix Saɛid Buzri, amussnaw-nneɣ ɛzizen, ɣlayen fell-aɣ. Ccix-nneɣ, ad ig Ṛebbi imeslayen-ik d lmeɛna, leswaq-ik d lfayda, anda ma tbeddeḍ ad tesɛeddiḍ leɛnaya. Ad k-inwer Ṛebbi a ccix-nneɣ, ad k-yernu Ṛebbi tmussni-inek, ncallah. Ad k-iḥfeḍ Ṛebbi, iḥerz-ak tarwa, iḥerz-ak ddeɛwa-inek, ncallah taɛala. Nekni nessaram mliḥ mliḥ ad nsel kra n ddeɛwat lxir seg imi n ccix-nneɣ. بارك الله فيك, nekni i wid i ɣ-d-ittwalin. Allah inuṛ-ik. Ṣṣeḥḥa tamezwarut, ad d-iniɣ ula si lǧiha-w, ad ken-ibarek Ṛebbi ɣef uneɛruḍ-agi i d-tɛerḍem, wala imḍebbren n lǧameɛ n Paris, akken ma llan, ad asen-ibarek Ṛebbi. Ad ken-iniɣ mɛawanet akk f lxir, وتعاونوا على البر والتقوى, ama d imḍebbren, ama d lecyax, ama d imẓulla i yettɛemmiren leǧwameɛ. Ncallah i taggara ad d-nini, ncallah ad ken-iṣer Ṛebbi, iṣer-aɣ ddunit wala di laxert. Ncallah ad d-yefk Ṛebbi ccfa i yimuḍan, ugad yemmuten ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Kul yiwen ncallah ayen yebɣa yeqḍa, ayen yugad yexḍa. Ad ken-yefk Ṛebbi sser d liser, talaba n sser, dderya-nneɣ, wigad akk ilmeẓyen-nneɣ akk ara ijewǧen, ncallah, ad ten-iḥrez Ṛebbi, ad ijɛel Ṛebbi tiwaculin-nsen tiwaculin n lehna, ncallah. Wigad ur nejwiǧ ara, ncallah, ad jewǧen, wigad ijewǧen, ad ten-ihenni Ṛebbi, u ad ijɛel Ṛebbi gar-asen leḥmala akked leqder akked ṛṛeḥma, akken d-inna Bab igenwan Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall, wa ken-iṣṣer Ṛebbi ṣṣer ddunit wa di laxert, wa ad ijɛel Ṛebbi tameddit-nwen d tmeddit-nneɣ d tameddit issefraḥen. Amin. Allahumma amin. Amin. Aytmaten d tiyessetmatin, ncallah tesfaydam di lxir di lehna. Neǧǧa-yawen lehna d talwit. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.